Cov txiv neej qau loj mas ua zoo nyob cuag li nees ua. Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom mloog sawv daws. Zoo siab hnub no kuv rov qab los muab nej cov neej neeg coj los tham pub rau peb sawv daws koom ua ib qho kev lom zem rau lawv nej cov uas tau sau thiab tau thov tuaj los yog tau muab tuaj rau kuv tham. Txawm yog hais tias nej cov neej neeg nej muab tuaj es kuv ho muab tham los mus qeeb zog los kuv vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom niam tsoom txiv thiab kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog sawv daws nej yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li ntawd txhawm rau tsis pub nkim lub sij hawm ntau ntau, txij ntawm no mus peb los mus koom nyob rau tus me viv ncaus ntawm no nws ib zaj me neej neeg muaj lub npe hais tias tus txiv neej qau loj deev yus zoo cuag nees ua. Nyob rau koj zaj neej neeg ntawm no koj kuj sau tuaj hais tias, nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom mloog sawv daws. Ntawm no kuv kuj yog ib tug poj niam xwb, nws kuj tsis tau txhais hais tias cas peb cov poj niam yuav nyiam rab qau loj ua luaj li. Tab sis yog leej twg tau rab loj mas yeej zoo siab dua. Yog li ntawd kuv thiaj li txiav txim siab muab kuv ib tug hluas nraug wb zaj me neej neeg ntawm no coj los tham pub rau peb txhua leej txhua tus mloog ua ib qho kev lom zem nyob rau saum huab cua no xwb. Nyob rau ntau lub xyoo dhau los no, kuv kuj yog ib tug poj niam uas tsis muaj neej na. Qhov kuv tsis mus ua neej vim hais tias xaiv tsis tau ib tug txij nkawm uas kom yog ib tug txij nkawm tseeb tiag nyob rau hauv yus lub neej. Kuv txawm yuav tham pes tsawg leej pes tsawg tus los zoo li yeej yog kev nyuaj siab kev ntxhov plaws nyob rau hauv kuv lub neej xwb. Yog li lub sij hawm no dhau mus thiaj li yuav ua rau kuv txiav txim siab los mus nyob ib leeg. Peb txhua txhua tus poj niam peb yeej paub hais tias nyob ib leeg yuav ua rau luag tej saib tsis taus yus, yuav ua rau luag tej hais yus kawg nkaus li. Tab sis txawm li cas los xij peem yuav tsis ua kom puas tsuaj ntau npaum li cas rau yus tus kheej. Yav tag dhau los kuv yeej tham hluas nraug coob leej coob tus kawg nkaus, tiam sis tsuas yog kev nkauj nraug kev sib daj sib deev raws li kev nkauj nraug sib yeem los ntawm yus xwb. Nyob rau muaj ib hnub ntawd kuv tus hluas nraug ntawm no nws tsis yog ib tug neeg loj loj siab siab na. Hom txiv neej uas khoom nchav nchav no mas nws yog ib tug neeg tham ma das xwb, tsis loj tsis siab tiam sis yeej hais ncaj ncaj hais tias cuag li yuav hais hais rau nej cov txiv neej. Tus txiv neej khoom nchav nchav no mas di ncauj tuab tuab tag zog na. Kuv tus hluas nraug no kuv yeej tsis tshua nyiam nws npaum li cas. Tab sis thawj thawj zaug hnub ntawd no ces txawm yog rau thaum yav yuav tsaus ntuj ntawd, ces nws txawm tuaj pom kuv ces nws txawm hais lus rau kuv hais tias, tus muam, nyob rau hauv nej lub zos no puas tseem tshuav hluas nkauj lawm thiab os? Kuv thiaj li tau nrog nws txuas ob peb lo lus hais tias nyob rau peb lub zos no yeej tseem tshuav hluas nkauj kawg thiab mas, es nej tuaj tham hluas nkauj los? Yog li ntawd nws thiaj tau hais rau kuv hais tias yog kawg os, ua li ntawd hluas nkauj yeej muaj ntau kawg es koj puas tseem yog hluas nkauj lawm? Thaum no kuv thiaj li tau teb rau nws hais tias kuv kuj tseem yog thiab os, tab sis kuv yog ib tug poj niam uas twb muaj dua neej los lawm xwb. Ua li ntawd nej mam li ho mus nrhiav hluas nkauj tham na. Mas lub sij hawm no kuv yeej pom nws tib tug niag di ncauj tuab npawv xwb, ces kuv kuj tsis xav hais tias kuv yuav nyiam nws no na. Kuv kuj xav hais tias nws tsuas yog ib tug txiv neej thwm kuv thwm tham ma das tias nws yog ib tug neeg uas dhau kev xwb. Ces ua li cas kuv twb rhais ruam mus rau ob ruam tom ntej lawm nws txawm rov qab hais rau kuv hais tias, ab leej muam, tos maj os, kuv nrog koj tham ob peb los thiab kuv nrog koj mus tom nej tsev koj puas kam na? Thaum no kuv thiaj li nres nkaus, kuv thiaj tias es koj yuav mus dab tsi tom peb tsev os, thiab koj yuav tham dab tsi ces tham ntawm no xwb mas. Lub sij hawm no nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, es kuv xav hais tias kuv laj laj mus nrhiav hluas nkauj tham, koj tsis xav li cas no ua phooj ywg nrog kuv puas tau na? Thaum no mas kuj tsis yog nws ib leeg tuaj xwb, lawv kuj coob coob leej tiam sis lawv tuaj so nyob rau hauv peb lub zos no. Kuv thiaj li tau teb rau nws hais tias, ua phooj ywg xwb tau kawg, tab sis twb haj tseem tshuav koj cov phooj ywg tod lawv ob peb leeg ne, es koj nrog kuv mus lawm, ib tsam ces lawv mus qhov twg koj ho tsis pom qab lawm ne. Tus hluas nraug ntawm no nws thiaj tau hais rau kuv hais tias, txawm li cas los xij peem, vim hais tias hmo no peb yeej yuav pw nyob rau nej lub zos no, es ib chim kuv mam li mus nrhiav lawv xwb, thiab tsis tag li ntawd los twb muaj koj ne, lawv pw qhov twg los koj yeej yuav tsum paub hais tias lawv pw qhov twg. Yog li kuv thiaj tau hais rau tus hluas nraug no hais tias, tsis ua cas, lub ntuj los twb yuav tsaus lawm thiab, yog koj yuav mus saib peb tsev los kuj sim mus los mas. Cov neeg loj tes taw loj nteev, tsis loj tsis siab, li ncauj tuaj npawv hais lus mas tsis tshua haum kuv siab pes tsawg. Wb taug kev los mus, nws hais lus kuv phij teb ub w ub a xwb. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, cas zoo yam li koj tsis xav nrog kuv tham lus, es puas yog kuv ua dab tsi koj tsis nyiam na tus muam? Kuv thiaj hais rau nws hais tias, tsis yog, tab sis es twb tsis muaj lus dab tsi nrog koj tham ne. Ces koj twb nug qee yam nyob rau peb lub zos no xwb, ces kuv kuj kawg teb li ntawd xwb mas. Lub sij hawm ib tug txiv neej twg uas lawv nyiam nyiam yus, koj txawm yuav coj phem phem rau lawv los zoo yam li lawv lub siab nws yeej nyob nrog nraim koj xwb ntag. Tsis paub hais tias yog ua li cas li. Ces ua cas wb txawm los txog rau tom peb tsev, ces kuv niam hais rau kuv hais tias, me ntxhais, koj mus nqa dej xwb es cas koj coj ib niag txiv neej nrog koj los ntawm ko na? Ces nws txawm hais rau kuv niam hais tias, nyob zoo niam tais, twb yog peb tuaj ncig ua si nyob rau nej lub zos no, es peb pom koj tus ntxhais mus kwv dej tod es kuv thiaj li nrog nws los, caum nws los saib nej lub tsev xwb. Thaum no kuv niam thiaj li hais rau niag hluas nraug no hais tias, o, ua li ntawd los me tub, yog li ces zoo os, es los tsev os mog. Ces kuv tus hluas nraug nws txawm los mus tsev lawm, los mus nkag rau hauv peb tsev. Lub sij hawm no muaj tej tug neeg tuaj khaum khaum kev, yuav mus ua qav ua num los kuj tsis zoo mus. Ces kuv niam thiaj hais rau kuv tias, me ntxhais, muab taug los zaum nrog tus tij laug ntawd koj nyob ua si, es niam mam li ua hmo rau peb noj. Yog li ntawd nws kuj hais tias, kav liam, koj kav tsij mus ua hauj lwm es kuv twb los pom nej tsev lawm ces cia kuv rov qab mus pem kuv cov phooj ywg, ib chim nej noj hmo tag kuv mam li rov qab los saib koj thiab, koj puas kam es kuv los nrog koj ua si na? Lub sij hawm no kuv thiaj li tau teb rau nws hais tias, tau kawg los mas. Yog li ntawd ces koj kav tsij mus saib koj cov phooj ywg, es ib pliag noj hmo tag koj los wb mam li nyob yog, vim hais tias kuv tseem tshuav hauj lwm ntau ntau yam uas kuv yuav ua thiab. Ua li cas nws txawm sawv tsees los mus tsev lawm. Nws mus tsev lawm, kuv niam hais rau kuv tias, ua me ntxhais, cas koj yuav tham tau ib niag Hmoob es loj tas tog tog li koj na? Mas thaum no kuv twb tsis nkag siab lo lus kuv niam hais. Kuv hais rau kuv niam hais tias, ab niam, kuv twb tsis tau tham es loj tas tog tog yog loj li cas na? Kuv niam thiaj hais rau kuv hais tias, nws tib tug niag pam thawj laws li ntawd, tes taw los loj, nti ncauj los tuab, ntsej muag los puv puv o ncwb xwb, es cas koj nyiam na? Kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias, ab niam, yus yog ib tug ntxhais es luag tej tuaj nrog yus hais lus lawm, es koj yuav xav kom kuv tsis txhob nrog luag hais lus los? Kuv yeej xav hais tias kav liam, txawm li cas los kuv tsuas nrog lawv tso dag tso luag kom dhau lub caij lub nyoog xwb no. Lub caij no mus, peb txawm ua hmo noj tag, kuv kuj xav hais tias ntshe tus hluas nraug no nws tsis los lawm, vim kuv niam tseem muab thuam ob peb teg thiab ua rau kuv xav hais tias kuv tsis nyiam nws lawm no na. Tiam sis nyob rau hauv peb lub tsev no, peb tsis muaj pes tsawg leej, hmo no tshuav kuv niam thiab kuv ib tug niam hluas nrog rau kuv ces tshuav peb peb leeg xwb. Ho kuv txiv thiab cov kwv hlob uas cov kwv los yog cov nus uas lawv hlob kuv ntawd ces lawv mus pw rau pob pem teb lawm. Lub caij no tab tom yog lub caij uas dob dob nplej es cov nplej tab tom pib ua plab, yog lub caij lam lam nplej na. Ces ua li cas peb twb mus qhau cev pw kiag ces tus hluas nraug no tseem nrov xuav los rau nraum phab ntsa. los tsa kuv hais tias kom kuv sawv los nrog nws nyob rau hauv tsev. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Ub, kav liam, twb lig lig lawm ces wb nyob rau qhov tsev no xwb. Nyob hauv tsev los yeej tau kawg tab sis mas koj los lig lig ces peb twb pw tag lawm es kav liam wb nyob rau no ib pliag xwb ces kuv los tag kis kuv yuav mus teb thiab es sab sab kuv li. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias nws lawv tsis kheev nyob nraum zoov li peb na, tsis kheev tham qhov tsev, lawv nyob nram nroog ces lawv kuj yog hais tias lawv pab nyob nrog hluas nkauj nyob hauv tsev xwb. Es thiab nws nyob nraum zoov ces nws rhiab rhiab pob tw, nws tsis tau luag, yog kuv tsis xav li cas no ces nws tsa kuv niam es kuv los nrog nws nyob hauv tsev no na. Ces lub sij hawm no kuv thiaj hais rau nws tias, Ab, yog hais npaum koj los koj kuj hais kuv niam seb kuv niam hais li cas mas. Ces nws txawm mus tsa kuv niam hais tias kuv niam puas kam cia kuv nrog nws nyob, sawv los qhib qhov rooj es nws nrog kuv nyob hauv tsev ib pliag. Ces kuv niam txawm hais rau nws hais tias, Me tub, qhov ntawd koj ces nyob ntawm kuv niag ntxhais xwb os. Kuv yeej kam kawg los mas, nyob hauv tsev los tau kawg os no no nawb mog. Ua cas kuv niam txawm hais li ntawd tag ces nws txawm rov qab los mus tsa kuv ces kuv thiaj li sawv los mus nrog nws nyob hauv tsev na. Kuv txawm sawv los ces peb lub qhov cub nws tseem cig liab pliv, kuv niam nkawd pw rau tog tag tas lawm. Ho kuv no mas kuv pw rau ntawm nruab nrab uas yog vog nruab nrab txaj ntawd lawm. Ces peb lub tsev mov no ces nws nyob rau ib nyuag ncua rau sab pem no lawm thiab uas yog qhib lub qhov rooj hauv mas li tawm los rau sab nraum no. Ces tus hluas nraug no thaum kuv los txog rau nraum no xwb ces nws twb puag nkaus kuv lub xub pwg lawm na. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, Cas koj yuav maj pw ua luaj na, koj tsis tos kuv li? Koj tsis paub hais tias twb yog peb ob peb leeg pw pem lawv es peb coob coob es lawv noj hmo lig me ntsis lawm, kuv thiaj los qeeb me ntsis lawm xwb. Nws txawm khawm nkaus kuv li ntawd. Tiam sis kuv kuj tsis tau cem nws thiab kuv kuj tsis tau ua cas rau nws na, kuv kuj xav hais tias txiv neej mas lawv yeej nyiam nyiam kam nplais poj niam. Yog muaj yus lawm xwb ces lawv yeej nyiam khawm ntshaw ntshis li ntawd xwb es kav liam no na. Ces kuv txawm qhib tau qhov rooj tsev mov ces wb txawm los mus ntsaub taws siav tag rau lub qhov rooj tsev loj rau taig rau sab nraum no lawm. Ho lub qhov rooj tsev mov los wb yeej muab kaw rau lawm vim tias yav tsaus ntuj no ces yus nyob ces yus yeej tsum tau kaw qhov rooj kom ntom nti kom tag thiab vim ib tsam ho muaj neeg tej los muaj neeg phem tej tuaj los yog li cas thiab no na. Ces kuv txawm muab los qhov rooj ntawd kaw tag ces wb rauv taws, ces nws txawm los zaum tib tib kuv tag zog tus hluas nraug ntawm no na. Kuv saib nws lub ntsej muag mas saib pes tsawg los kuv kuj tsis nyiam na, tab sis nws yog ib tug hluas nraug uas lub suab lus zoo zoo heev li. Yog koj mloog nws hais lus xwb ces koj yeej nyiam nyiam nws li lawm. Tiam sis yog kuv tsa kiag qhov muag mus saib nws no ces kuv txawm tsis nyiam nws no na. Ces nws hais lus rau kuv ces kuv tsis saib nws li, kuv tsuas yog hais tias mloog nws lo lus es teb raws li qhov nws hais xwb. Ces wb twb nyob nyob ntshe li ib xuab moos ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, Es leej muam, koj puas tau muaj tus hlub hlub thiab tus zoo zoo nyob hauv koj lub neej, los yog hais tias nyob rau hauv koj lub siab niaj hnub tam sim no na? Kuv thiaj hais rau nws hais tias, Kuv tsis tau muaj, yog muaj ces koj yeej tuaj tsis tau nrog kuv nyob li no li mas. Es yog li ntawd koj ne, koj ho tsis tau muaj hluas nkauj thiab los cas nej yuav tuaj ua si deb pem peb lub zos no ua luaj li? Tus hluas nraug ntawm no nws txawm hais rau kuv hais tias, Hawb yog koj twb tsis nyiam kuv, es cov neeg phem phem nraug li peb no mus txog qhov twg los twb tsis muaj neeg nyiam, es yuav ua cas muaj hluas nkauj tham na? Koj kiag koj twb tsis xav ntsia kuv li ne. Yog li ntawd kuv los yeej tsis tau muaj thiab, es koj puas xav hais tias koj txais tau kuv ua koj ib tug phooj ywg nyob rau hauv koj lub neej no na? Thaum no kuv thiaj li tau teb rau tus hluas nraug ntawm no hais tias, Ua phooj ywg xwb tau kawg os. Txawm yog ua hluas nraug los yeej tau ib yam los mas, tsis txhob xav dab tsi ntau ntau, txawm li cas los wb twb nyob ua ke lawm. Ces lub caij nyoog twb yuav dhau lawm zuj zus, es ib pliag no ces koj yuav mus tsev os. Es koj muaj dab tsi xav nrog kuv tham los kav tsij tham mas. Lub sij hawm no tus hluas nraug no nws thiaj hais rau kuv hais tias, Kuv xav cog kuv txoj kev hlub rau koj xwb, es yog koj tsis xav li cas no, kuv xav tuav koj sab tes koj puas kam na? Xav pes tsawg zaj los cov niag hluas nraug yus tsis nyiam ces yus yeej tsis xav kam. Tiam sis nws yeej hais lus zoo heev li. Kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias tau kawg los mas, sab tes xwb nws yeej tsis ua cas li os. Sim me neej no nws sab tes los mus tuav nkaus yus sab, tib sab me tes loj loj puv puv xwb lauj, zoo li yog yus ua npau suav lawm xwb. Ua cas nws sab tes yuav mus loj tag npaum li ntawd, sov so tuav nkaus kuv sab tes, muab plhws kiag. Kuv xav zoj hais tias ua cas tej thwj txiv neej no sab tes yuav mus loj tag npaum li ntawd. Yog nws tseem khwb nkaus rau yus saum yus lub plab thiab, xyov ntshe yog cuag li ib daim niag pam rwb los xyov yog cuag li lub niag pob zeb li lauj. Lub sij hawm no nws tuav nkaus kuv sab tes li ntawd txawm ua rau kuv yoob tag. Kuv xav hais tias cas yuav txawv tshaj txhua tus hluas nraug uas lawv tuav yus. Vim ib co hluas nraug no mas lawv sab tes mos mos thiab lawv sab tes me me ib yam li yus sab xwb, ces lawv tuav tau nkaus yus ces zoo li kuj thwm tham mab das xwb na. Ho tus hluas nraug no sab no mas tib sab loj loj ces nws tuav nkaus ces zoo li sov so rau yus ib ce li lawm. Ces thaum no nws hais rau kuv hais tias koj xav li cas xwb, kuv tuav koj sab tes na. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias tsis ua cas li os, ntawm kuv tsis muaj teeb meem li, vim hais tias kuv twb yog ib tug neeg uas muaj txij nkawm dua los lawm. Ntshai ib tsam koj yog tub hluas koj ho xyeej txog kuv lub neej xwb os. Yog li ntawd nws thiaj tau hais rau kuv hais tias tiag ntag, nyob rau ntawm kuv tus kheej kuv yeej tsis xyeej koj li os, tab sis yog kuv yuav koj no koj puas kam yuav kuv na? Kuv thiaj tau hais rau kuv tus hluas nraug ntawm no hais tias kuv kam kawg, tab sis xyov cov neeg zoo cov poj nrauj zoo yam li peb no, es xyov nej yuav puas tau thiab, ntshe nej tsuas lam tham hlub tham nco lawm xwb os. Nej tsuas lam dag kom peb nco nej ces ntshe nej mus nej yuav tsis rov qab tuaj lawm. Thaum no tus hluas nraug ntawm no nws thiaj hais rau kuv hais tias txhob hais li koj mas, nyob rau hauv kuv lub neej kuv twb nrhiav hluas nkauj los ntev heev li lawm, tiam sis txawm nrhiav txog qhov twg los zoo li yeej tsis muaj li. Es yog koj tsis xav li cas no, koj kuj ua kuv tus hluas nkauj, thiab yog koj nyiam kuv tiag tiag no, kuv mus tsev zaum no kuv kuj tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Kuv thiaj tau hais rau nws hais tias tau kawg los mas, ntshe ib tsam koj ho lam hais xwb os. Peb ua neeg nyob yus yeej xav hais tias yus tsis nyiam tus neeg zoo nraug, yus tsis nyiam tus neeg phem nraug, tab sis cov neeg phem nraug lawv hais lus lawv yeej haib kiag rau yus dua, thiab nws yeej yog ib tug neeg hais lus zoo. Qee thaum yus kuj xav hais tias nws tsis zoo nraug los kav liam, tsuas nws hais lus zoo rau yus xwb, ces yus yeej hlub tau nws no na. Wb txawm pheej nyob li ntawd, nws pheej tuav kuv sab tes tsis tso, nws txawm muab kuv rub mus rau hauv nws lub xub ntiag. Nws thiaj li hais yau yau rau kuv hais tias koj pw hauv kuv lub xub ntiag es koj xav li cas xwb, thiab puas sov koj na? Thaum no kuv thiaj tau teb rau nws hais tias sov los mas, tsis xav li cas li os. Ua tsaug qhov koj tseem rub kuv rau koj lub xub ntiag thiab. Thaum no tus hluas nraug no nws thiaj tau teb rau kuv hais tias nyob rau ntawm kuv, kuv xav kom thaum koj pw hauv kuv lub xub ntiag no, twb yog koj yog kuv tus lawm, es cia kuv puag rawv koj li no, koj tsis txhob ncaim ntawm kuv mus li, es wb pw sib puag kom kaj ntug li no thiab. Thaum no kuv thiaj tau hais rau nws hais tias los, li ntawd ces kuj yog ib qho zoo mas. Yog li hluas nkauj thiab hluas nraug thaum nyob ua ke uas sib swm lawm, nws txawm cia li cev nws sab tes ntawd los mus kov kuv sab ceg. Kuv los kuj xav hais tias kav liam thiab, vim hais tias kuv pw rau nws lub xub ntiag ces yeej yog ib qho sov so li lawm. Yus yog ib tug poj niam kheev muaj txiv dhau los lawm, lawv txawm yuav kov los nws yeej tsis ua cas no na. Ua li cas nws sab me tes mas loj loj plhws kiag nram tuaj mas npliag lias xwb, puv nkaus kuv sab me ceg, ntiv tes los loj sov los sov li. Nws hais rau kuv hais tias kuv puas xav li cas yog nws ua li ntawd rau kuv. Kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias tsis ua cas li os, Qhov no yog txoj kev zoo siab xwb ne. Ces nws txawm muab kuv khawm khov khov rau ntawm nws lub xub ntiag. Nws twb xuas tuaj mus tau txog rau pem kuv lub paus lawm. Thaum no nws hais rau kuv hais tias kom kuv zaum nrhab ceg kom ib nyuag dav. Kuv sab ceg kuv yeej muab zaum nrhab dav dav, nws kov kov kuv lub paus tag. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, yog muab rau kuv ua no koj puas kam na? Thaum no kuv thiaj tau hais rau kuv tus hluas nraug no hais tias, tab sis koj yuav tsum hlub kuv tiag tiag na. Koj yog ib tug txiv neej uas kuv pom kuv tsis nyiam, tab sis zoo li kuv yim nrog koj nyob kuv yim tsis xav ncaim koj mus li, vim koj yog ib tug neeg uas hais lus haum rau kuv heev li. Tus hluas nraug ntawm no nws cia li muab kuv thawb kiag sawv tsees, ua rau nws muab nws lub pawg los mus chwv kiag kuv lub xwb. Kuv hnov tau hais tias nws rab qau ces lub qawv cuag nkaus li ib sab caj npab, ib lub txiv lws tiam sis mas kub lug tawv qhawv xwb. Lub sij hawm zoo li no, ib txwm kuv yeej muaj txiv dua los lawm, tab sis yus tej txiv mas qau me me xwb na, yus tuav tseem tag. Thaum no nws thiaj li muab kuv rub kiag rau nws lub xub ntiag hais rau kuv hais tias, koj puas kam yog tus daws kuv lub duav ris es thau kuv tus qau los mus tsij rau hauv koj lub paus na? Kuv xav kom koj yog tus ua li ntawd rau kuv es kuv thiaj li zoo siab hov. Thaum no kuv thiaj hais rau nws hais tias, seb koj puas kam xwb. Yog koj kam ces nws yeej tau kawg li los mas. Ua twb zoo maj mam mloog ntsoov hais tias ib tug hluas nraug loj loj li ntawd es tus qau yuav zoo li cas. Nws thiaj tau muab kuv khawm khov khov, muab kuv npuav rawv qhov ncauj, kuv sab tes daws rawv nws lub duav ris. Thaum kuv daws tau, kuv muab nws sab tes, kuv muab kuv sab tes thau kiag nws tus qau, ntuj, tib tug me loj loj tawv tawv kub lug xwb ua rau kuv sab tes tuav tsis tag. Thaum kuv tuav tau nkaus, nws hais rau kuv hais tias, koj puas ntshai na? Kuv thiaj li hais rau nws hais tias, kuv tsis ntshai os. Ua cas koj qhov khoom yuav haib ua luaj li? Thaum kuv hais li no, ua rau nws ob sab tes ceev li ceev tham thi ntawd, muab kuv sab ceg nqa hlo tuav nkaus nws tus qau, muab kuv lub paus ntxig kiag, nws muab kiag nws tus qau coj mus tso kiag rau hauv. Ntuj, sim neej no ua rau nws wb sib qawg ntev heev los li lawm, kuv cov kua paum los kuj ntau heev. Thaum nws muab nws tus qau tsij kiag, ua rau kuv hnov hais tias txheem nrees xwb. Zoo nyob tiag tiag li, cov neeg qau loj zoo thaum muaj kua xwb na. Nws muab kuv ua ib teg ceev ceev ntawd tag nrho ces ua rau nws ua pa ces kuv yeej mloog tau hais tias ntshe tus hluas nraug no ua kuv lub paum ces yog thawj thawj teg xwb ntag lauj. Vim rau qhov hais tias nws ua pa hlob pa yau li, kuv hais rau nws hais tias ua cas los nws tsuas hais rau kuv tias zoo dhau li los. Ua tsuag tsuag paj mam li 5 nas this kiag xwb, ua rau nws phem los tag nrho, nws tus qau ces tib tug me nplua npleev xwb. Poob thav kuv saib kiag ntuj tib tug me nplua npleev ntev ntev. Nws rub kiag ris kuv lub paum ces zoo li nrwg tag li lawm. Nws hais rau kuv hais tias, thaum wb ua tag nrho nws thiaj li hais rau kuv hais tias, koj xav li cas xwb na? Koj puas nyiam thiab? Thaum no kuv thiaj hais rau tus hluas nraug no hais tias, kuv nyiam los mas, thiab kuv tsis xav li cas li os, es koj ne? Thaum no nws thiaj hais rau kuv hais tias, kuv zoo siab hais tias kuv laus li no, koj yog thawj thawj tug hluas nkauj uas kuv tau deev. Koj ua rau kuv lub plawv yuav luag nres li os. Lub sij hawm dhau mus, wb txawm nyob li 1 xuab moos ntxiv. Nws yeej kov raws kuv lub paum tsis tsum, nws thiaj tau taij hais tias kom wb sib yuav kiag nyob rau hmo ntawd. Tab sis kuv ho tsis kam, kuv kuj xav hais tias kuv nyiam nws tsis tag, txawm yog nws qau yeej loj tiag lawm. Tab sis cia wb sib tham mus li ib ntus es kom kuv paub paj vam kom zoo zog tso. Kuv yuav xaiv txij xaiv nkawm los kuv yeej yuav tsum tau tos kom kuv paub lawv thiab. Tsis yog lawv muab ua yus ua tag es yus yuav cia li mus yuav lawv tam sim ntawd. kav liam. Kuv thiaj li tau hais rau nws hais tias txhob rawm maj, ua lub siab ntuj ntes tso. Ces thiaj li dhau mus rau ib ob hmo tom qab uas kuv tus hluas nraug ntawd los nrog kuv nyob wb txoj kev nkauj nraug. Nws yeej ua nraim, tab sis cov neeg khoom loj loj li no zoo deev xwb tsis zoo yuav na. Thaum peb deev mas zoo zoo nyob tag zog, thaum peb yuav tau lawm muaj lub caij qhuav muaj lub caij nkos. Yog li zaj neej neeg ntawm no kuv yuav muab tham los mus tso tseg li no xwb, vim kuv tus hluas nraug wb tsis sib tau ces kuv yuav tsis muab tham txuas mus ntxiv lawm. Es ib tsoom phooj ywg leej twg ho muaj cov neej neeg zoo zoo li no los nej kuj xa tuaj mus pub rau peb cov tham neej neeg muab tham pub rau nej mloog ua kev lom zem thiab. Yog li ntawd tom qab no yog ib co tshuaj uas kuv muab hais los mus tas li, yog leej twg xom cai cov tshuaj tom qab no los nej kuj ho koom es nej ho hu xov tooj rau kuv qhov chaw nyob, kuv zoo siab tos txais txhua txhua tus phooj ywg uas nej muaj mob muaj nkeeg. Yog li ntawd peb mam sib ntsib dua lwm zaus, ua tsaug ntau.